Ama da benim gereksiz bir şey yani şu anda yazdığınız ceza gereksiz yani. Bence başka bir sebepten olsa başım gözüm üstünde de gereksiz diye bir korna yok yani. Bir korna gerekiyor ki çalıyoruz yani. Ya bu saçma bir şey. Çok saçma bu uygulama yani şu anda. Başka bir sıkıntı olsa başım gözüm üstünde ama şu trafikte korna diyorsunuz. Trafik zaten böyle. Her taraf park alanı. Bakar mısın karşıya? Bir bak bakayım. Her taraf park alanı. Gereksiz korna diyorsunuz. Şuraya imza atmanız Gereksiz korna diyorsunuz yani. Gereksiz olur mu? Bu ceza gereksiz bir kere. Tek sorun korna. Bravo. Çok bravo.